Wah, nénten korék. Saking gélgél pamargin Ida. Sasampuné rauh ring Gélgél, malih caritayang titiang pamargin Ida Brahmana Keling. Jaga ngungsi pura Besakih. Saking Puri Gélgél, Ida malih mamargi nyujur Pura Besakih. Yéning manut daging baban. Sakéwanten yan saparindik pamargan Ida Brahmana Keling sampun pidartayang titiang sané menggah ring sajeroning daging babad. Nénten wénten sané weruh. Kasayuwaktiannyané nénten ja wénten sané uning ring pamargin Idané punika. Manut panertan Sang Wikan. Sakéwanten punika yéning manut sakadi panertan Ida sané wikan. Brahmana Keling nganggén aji maya-maya. Pamargin Ida Brahmana Keling wantah nganggén aji maya-maya mawastu tan ja wénten sané nyingakin.